السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. In mahuli niya, alhamdulillah, dimihil kita pangadjian, misan da kuman maniyu-tiyu in kaawnan niya. Mataud dayng ha manga sila amu in nagdara sin pangadji', dayng ha kaniya-kaniya pamaham, dayng ha kaniya-kaniya panghati. So, dayng di ha ini, dimihil aku bilang pangadjian tungud sin pagsalawat. In parkala' pagsalawat, mataud dayng ha manga sila nagdihil taraykat dayng ha kaniya-kaniya taraykat. Biya' na sin manga taraykat, amu in magdihil sila salawat, bang mu laung niya yari amalun, makangibu, tiyap-tiyap dum Jumaat. Bang mu laung niya yari amalun, makanggatus, tiyap-tiyap dum. Sa' adapun, kiyahatihan ta ra ba bang unu in kamaksuran sin pagsalawat. Atawa, maunit tuud isab pahamun, unu in maksud sin ikaw, ha tiyap-tiyap dum kaw magsalawat sin salawat. Karna' in pagsalawat ini asal wajib tuud kātu'niyu sin Allahu Ta'ala. Bukun ka in bayta' sin Allah, ha lawm sin Qur'anul Karim. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Balikan ku, in parman sin Allah, إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. So, matampal tuud dayng di ha ini, in parkala' pagsalawat, piyawajib tuud kātu'niyu sin Allahu Ta'ala, in wajib tuud kitaniyu magsalawat. Na awn da isab dayng ha amalan sin kami, bilang hati niya, amu in humajat kaw sin unu-unu na parkala' hajatun sin ikaw. Bakas awn hambuuk na ra aku nagtaymanghud, mangayu' bilang hambuuk amalan, bang biya' diin ini kapagdaya niya. Na dimihil aku kaniya hambuuk wirid. Parkala' pagsalawat. Laung ku, amala laung ku in yari, sarta' bang kaw mag-isbat, ini sadja in isbata sin pagsalawat mu. صلى الله على محمد. Maka 8000, laung ku. Salawati ini laung ku, di' kaw magkalimat sin kalimat ini, صلى الله على محمد. Maka 8000 mu ini laung ku yan jikilan. Sarta' laung ku bang mu ini kiyaamalan, ha lawm laung ku sin 2 tahun. Bang kaw laung ku di' magkarayahan, lurai laung ku in bayu' ku. Sa' laung ku, misan pa biya' yadtu, subay aku laung ku magbay'a na kaymu. Dihilan ta kaw laung ku biya' pamaham na, sarta' aturan niya, bang unu tuud in maksud sin magsalawat, sarta' bang biya' diin tuud in parkala' sin pagsalawat madtu kaniya. Sabab, in makasusa kātu'niyu, amu in mahang dayng kātu'niyu, in makapatampal sin unu in maksud sin pagsalawat. Bunnal, adlaw-adlaw kita imiisbat. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Okay. Adlaw-adlaw kita nag-aamal, sa' in pangasubu, unu in maana sin salawat, iban unu in maksud sin pagsalawat, iban hisiyu in siyalawatan ta. Kita' kaw ha parman sin Allah, biya' sin nasabbut ku kaina. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكة. Sabunnal tuud in Allah nagsalawat, bunnal. وملائكة, iban laung niya, in malaikat nagsalawat, bunnal. يا أيها الذين آمنوا صلوا, iban laung niya, O kamu manga bariman, in kita nagsalawat, bunnal. Sa' in pangasubu dayn di, sibu' baha' in kahantang, sin pagsalawat sin Tuhan mawn pa Nabi, tatkala sibu' baha' in kahantang sin pagsalawat sin malaikat mawn pa Nabi, tatkala damikkiyan in tau nag-iiman, sibu' baha' in pagsalawat mawn pa Nabi? Unu in siyalawatan sin Tuhan madtu pa Nabi? Sarta' in malaikat, unu in siyalawatan sin malaikat madtu pa Nabi? Damikkiyan in manga sila bariiman. Unu in siyalawatan nila madtu pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Sabab in pagsalawat sin Tuhan, di' magsibu' iban sin pagsalawat sin malaikat. In pagsalawat sin malaikat mawn pa Nabi, di' magsibu' iban sin pagsalawat sin tau bariiman madtu pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di' san magsibu' in darajat, in darajat sin Tuhan, di' magsibu' iban sin darajat sin malaikat. In darajat sin malaikat, di' magsibu' iban sin darajat sin manusiya', biya' katu'. So, di ha ini matampal di' magsibu' in salawat nila. Biya' sin tau ha taas mimbar, di' san magsibu' iban sin tau president ha taas sin amuin pagbubutangan niya, ha taas sin darajat niya. In darajat sin tau magkhutba, ha taas sin mimbar, in darajat sin tau president, ha taas siya sin pagkawasa niya. Sarta' dugaing di' sa bininang niya, magjaga siya sin manga raayat niya. In tau isab ha taas sin mimbar, magpasampay siya sin amuin hak kapatut niya tungud sin pag-agama. Hati niya, dugaing-dugaing darajat, dugaing-dugaing kawasa. Na biya' da sin kita, dugaing in darajat sin Tuhan, dugaing in darajat sin malaikat, dugaing da isab in darajat sin manusiya'. So, insya Allah, di ha ini patampalun ku in parkala' pagsalawat sin Tuhan, sin malaikat, iban sin manusiya'. Muna-muna, in pagsalawat sin Tuhan ta Rabbul Alamin, al-imdad لحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Hati niya in pagsalawat sin Allah, nagsupply siya. Nagdihil siya, nagtukbal siya energy, mawn pa hakikat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amuin bidda' dayn ha katan. Damikkiyan niya, in pagsalawat isab sin kamalaikatan, يستغفرون له. Nagkawal siya ha Nabi, nag-bodyguard siya ha Nabi, nag-security siya ha Nabi. So, in kita manusiya', biya' diin baha' isab in pagsalawat ta pa Nabi? Karna', subay ta tuud hatihun marayaw bang hisiyu tuud in siyalawatan ta duun kaniya. Karna' bang kita nagsalawat madtu kaniya, in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawapat na. In Nabi Muhammad wayruun na. In pangasubu, hisiyu in siyalawatan ta duun kaniya. Bukun sa awn in siyalawatan ta jasad niya. Damikkiyan, bukun da isab in siyalawatan ta duun bat baran niya. In malaingkan, in siyalawatan mu duun kaniya, amuna in Zatul Muhammadiyah. In siyalawatan mu duun kaniya, Zatul Muhammadiyah. Amu in panagnaan piyapanjari, ha way pa in katan piyapanjari. Hangkan na in waktu kami nakapangadji' didtu ha punduk, nalilipungud kami katan iban sin manga panaiban ku. Sarta' nangasubu kami hambuuk guru, unu laung niya in panagnaan piyapanjari, ha way pa in katan unu-unu. Simayang aku sin lima ku, ampa ku biyaytaan. Ha way pa laung ku in katan unu-unu piyapanjari, in muna-muna laung ku piyapanjari, amuna in manusiya'. Uy, nakiyublaan in guru. Sambil manga panaiban ku, nahilu, mayta' laung niya in muna-muna piyapanjari, amuna in manusiya', ha way pa in katan unu-unu. Na laung ku biya' yan, dihilan ta ba laung ku kaniyu dalil. بسم الله الرحمن الرحيم. لولاك، لولاك يا محمد، ما خلقت الأفلاك. Bang bukun laung niya sabab mu Muhammad, di' ku laung niya papanjarihun in katan ini. Na laung ku bihaun in pangasubu, hisiyu laung ku in muna-muna piyapanjari? Allahu Akbar. So laung ku bihaun kanila, unu in muna-muna piyapanjari bihaun? Manusiya' atawa alam samasta? Hawnu in labi piyauna? Na tartantu laung ku manusiya'. Sa' misan pa biya' yadtu laung ku, ayaw kita masala paham. In muna-muna piyapanjari ha manusiya' pag-iyanun didtu sila in piyauna, bukun amu in jasad niya, sa' amu in zat yadtu. Zat, hakikat sin Nur Muhammad. Amu yadtu in pag-iyanun muna-muna piyapanjari sin Tuhan katu'. Hangkan na bang bukun sabab sin hakikatul Nur Muhammad, di' maawn in katan ini. Iban dayng di' sabab sin yaun. Hangkan kita piyarihala' sin Tuhan ta Rabbul Alamin, sabab sin naghakikat kita duun hakikat sin Nur Muhammad. Allahu Akbar. Kita' ba kaw ha parman sin Allah magkulang maglabi? O Muhammad, di' ku sila laung na hukumun, apabila kaw laung na yaun da masi kanila. So in pangasubu, unu hangkan kita nagsalawat, hangkan na malaggu' in kamaksuran sin pagsalawat. Kita' ba kaw in pagsalawat sin tuwal, Al-Imdad Rabbaniyah, nag-supply siya madtu pa Nabi, energy. Damikkiyan duun Hajatul Muhammadiyah. Bang kaw di' kumawa' isab sumugpat madtu kaniya, sarta' in Tuhan awn parsugpatan mawn kaniya. Bang kaw di' kumawa' parsugpatan, sabab in maksud sin pagsalawat ini, mikisugpat kaw madtu kaniya. Na bang kaw di' kumawa' parsugpatan madtu kaniya, biyadiin in ikaganap sin sahaya matun kaymu? Biyadiin kaw kaganapan sahaya bang kaw di' mikisugpat madtu kaniya? Hangkan na wajib kaw magsalawat sabab mayta', parsugpatan mu iban sin hakikatul Muhammadiyah. Hangkan na yadtu laung na صلوا عليه وسلموا تسليما. Papagsalawatun kaw tuud madtu kaniya, supaya awn sahaya sin ikaw. وسلموا تسليما, sarta' makapagsiyalam-siyalami na kaw iban sin manga kakasi mu. Tenang na kaw, wayruun na problema mu, sarta' ha lawm na kaw sin kasawahan, magsiyalam-siyalami na kaw iban sin pagkahi mu, karna' awn parsugpatan mu iban sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na bang wayruun parsugpatan mu iban sin siya, kita' na kaw in kaawnan sin manusiya'. Magbunu' na in Muslim pa pagkahi niya Muslim. Magfitna na in Muslim pa pagkahi niya Muslim. Parahal nagdada'wa Muslim, sa' magfitna-fitnahi na, magbiyunu'-biyunuhi na. Na ayaw kaw mangaku ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bang biyahan in kahalan mu. Uy, na makasipugtuan pa Nabi, nangangaku kaw ummat sin Nabi, sa' in kahalan sin ikaw, bukun kahalan sin manga ummat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam sabunnal. Karna' wala' kita diyaak sin Nabi magbunu'-biyunu'i, wala' kita diyaak sin Nabi magfitna-fitnahi, wala' kita diyaak sin Nabi amu in magmaasiyat ha babaw sin dunya, wayruun. Labi luba na, wala' kita diyaak sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amu in mangbaba'-baba' kita pa pagkahi ta Muslim, amu in mangbaba'-baba' kita, manghina-hina ta ha pagkahi ta Muslim. Ayaw in pagkahi ta, misan in tau dugaing, wala' da kita naraak sin Nabi. Allahu Akbar. Hangkan na yadtu hipahadir ta siya di katu' in Nabi, supaya kita di' magmula sin kahalan sin pagkamanusiya' ta. Ayaw kaw mamung bat laung mu in Nabi miyatay na. Ayaw kaw na mamung bat laung mu in Nabi Muhammad nawapat na. Sabab mayta', in hakikat sin Nur Muhammad, wala' tuud siya miyatay, sarta' way tuud siya nabutas duun kaymu. In tanda' niya ba, ha waktu kaw simambahayang, unu in tahayat mu? التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله، السلام عليك أيها النبي. Katuy kunu', in siyalam mu, السلام عليك. Aunahan mu. Bukun siya السلام عليه, bang siya السلام عليه, malayu' in siyalam mu. In yaun, السلام عليك, aunahan mu. Maana niya, dagpak tuud nagsusuuk kamu, bang hisiyu in siyalam mu. Allahu Akbar. Kalu-kalu bang siya malayu' mawn kaymu, na subay siya السلام عليه, ampa yaun, السلام عليك. Hati niya, aunahan mu in siyalam mu. Sa' mayta' mu di' hatiyun marayaw? Allahu Akbar. Hati niya, subay mu tuud hatiyun in hakikat sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Subay mu tuud mapaham in hakikat niya sabunnal sin wala' tuud siya nabutas duun kaymu. Sabab mayta' in siya laung mu yaun, Masha Allah, amu in naghakikat duun kaymu sabunnal. Hangkan na hatihun ta tuud in parkala' pagsalawat. Ayaw ta pahil-pahilun in parkala' amu in di' ta kahatihan. Taka na kita magsalawat, di' ta kaingatan bang biyadiin in pagsalawat. Na bang awn tau makahati di' kita mangasubu, piyahil-pahil ta in pagkadupang sin pikilan ta, di' kita mangasubu pa tau makahati. Na bang kaw isab di' mangasubu, sabab sin luman mu pa tau makahati, di' kaw mangasubu kanila, maana niya tiyapuk mu in karupangan sin pikilan mu, di' kaw mangasubu pa tau makahati. So, alhamdulillah, bang man kiyapahaman natu' in parkala' pagsalawat, sarta' bang man awn nakawa' natu' pangadjian, sarta' ikaganap sin pamaham natu', balikan ku biya' salawat, bukun tuud in kamaksuran sin pagsalawat, amu in wayruun na hatiyun ta, subay tuud kahatian ta, hangkan na kita jimata' mari pa dunya, ha kawapat sin Nabi Muhammad sarta' simubli kita duun ha kahakikatan niya, karna' sabunnal tuud in siya, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Sabunnal tuud in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rahmat siya pa katan alam. Maana niya, pagka siya way na, yari pa isab kita sumubli sin kamaksuran bang kita biyadiin makapagkoneksyon madtu kaniya, ha mausal ta ini, mahinang rahmat pa katan alam. Amu in awn parsugpatan ta, magpalingkat kita sin pag-agama, bukun sadja sa ini Muslim to Muslim in rahmatan lil alamin, sambil pa katan agama, da katan rahmatan lil alamin. Mahuli mamaid na aku kaniyu, mura-murahan in kaawnan sin aku, awn makawa' sin kitaniyu pangadjian, bang awn natayma' niyu, in yadtu dayn ha Allahu Ta'ala, in nagpatayma' kaniyu. Malaingkan, bang awn in wala' siminup ha lawm sin pangatayan niyu, in yadtu dayn ha pagbaya', dayn ha napsu-napsu sadja sin kami. Mahuli, assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.